guys, magtatanggal tayo ng spring. Then head cover. Yan naman. Sunod ang pin. I-dismantle natin. Yan ang special tools ha. Ikot lang. Yan parang jack yan siya. Parang jack. Ikot lang. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Tapos pokpok sa ilalim. Yun. Natanggal na yung lock. Ganyan sa ilalim para umangat. Ayan. Tanggal na yung lock nya. Ayan. Ayan na. Isa naman. Iwagan na natin yan. Ayan. Ayan lang yan guys. Ganyan na kasimple mag-overhaul ng cylinder and cover. Cylinder engine. Ganyan lang yan guys. Okay. Tapos kabila naman. Pagka umangat na siya. Angat yan guys. Angat. Yan. Angatin yan. Yan. Yan ang pinaka-special yan guys. Para matanggal yung spring. Tsaka yung rotator. Tsaka yung spindle bar. Guys. Tanggal na siya guys. Yan. Laan din. Isa naman. Yan. Isagad natin yung thread niya para mabilis. Yan. Isagad natin. Yun. Baon na may baon. Yan. May baon. Yes. Hop. Wala na sa ilalim. Guys, para mawala yung matanggal yung lock sa spindle. Yun. Masip na guys. Yan. Yan guys. Yan na guys. Tanggal na yung spindle. Tsaka yung spring. Tsaka yung rotator. Yung spindle. Ganyan lang yan guys. Oh. Tanggal na guys. Oh. Kaya na yung spindle. Kaya na guys. Oh. Tanggal na. Yan. Langis pa.